Harau kum haida nong ma chatpada nungai bagumna uba wani nong bagi khong chatta awa ba uroi muina leirakanda khanglagani NID chingda sabayai Sports complex chingda sabayai Hospital chingda sabiyu Imphal se yamna chingkreda Office bayam chingda sabayai Oja noi su chingda laudang Ai koi tampak kumba wareda Imphal se yamna chingkreda Lambi thong phatte mai sing phangde mahai tam pham sang ana layeng sang amata leidare mahai tam pham sang